Salam. Nyang tateumé kalon dalam istilah Asy'ariyah dan Mansur Maturidiyah hana geupaké istilah tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah. Pakon hana paké istilah? Tatakot salah analisa. Seakan-akan tauhid na dua. Adakala tauhid di sisi Rabb, adakala tauhid di sisi ilah. Artinya, tauhid dalam sisi adalah siapa penguasa alam, adakala tauhid bagaimana cara beribadah kepada Allah. Meunyoe maséng-maséng nyoe jeuet keu tauhid, nyoe sunggoh reuloh raya that nangko. Pakon? Tauhid rububiyah, artinya diakui siapa yang memiliki alam, Rabbil Alamin. Ubena sesuatu itu po ya Allah Taala, ka kheun tauhid. Padahai dalam ibadat mantong pakai patong. Dalam uluhiyah hana mantong pakai nangko. Atau dalam uluhiyah kira-kira jih, dalam ibadat mantong pah, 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 pah mandum nangko dalam ibadat tanyoe. Tetapi mantong na tatakat sesuatu tu kira-kira jih, segala sesuatu yang terjadi na nyang hana roh Allah beu. Sama dengan barang nyang hana roh Tuhan nyang kon po ngon Allah Taala nangko. Ilôn tuan, han ék tuan muphom makna tauhid uluhiyah ngon tauhid rububiyah. Tetapi meubaroesah geukheun tauhid adalah ahad di dalam zat, ahad dalam sifat, dan ahad di dalam adalah af'al. Kiban ahad dalam zat, akui na dan akui pula dia bagaimana na. Akui sifat juga adalah ahad na, lagée juga atra makna nyang kana bunoe. Meusapat bak lhée peue nyoe kira-kira jih, barô geukheun adalah tauhid. Alam tayakin po jih Allah, kemudian ibadat beunyoe lagée memang Allah Taala, peue buet beuyakin mandum buet Allah Taala, meusapat bak lhée boh itu barô kheun tauhid. Sapeue nyang sah, peusidroe Allah bak zat, bak buet gohlom, hana kheun tauhid. Peusidroe Allah Taala bak memang itikeuet, kemudian bak bekerja gohlom, hana kheun tauhid. Jadi meunyoe tatakot tauhid uluhiyah dan rububiyah, tatakot muphom saboh-saboh tauhid nangko. Meunyoe muphom saboh-saboh tauhid sama dengan uluhiyah mantong tauhid, tauhid. Mungkin uluhiyah mantong hana rububiyah, meunyoe lagée nyoe rab-rab mungkin nangko. Rububiyah mantong hana uluhiyah, mungkin tatanyong bak ureuëng kafé, Quran kan meunan geupeugah, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard layaqulunallah." Andai kata droe teuh Muhammad tatanyong bak ureuëng-ureuëng kafé mandum, tatanyong, "Soe nyang peugét alam? Man khalaqas samawati wal ard?" Pencipta langét dan bumoe soe po jih? Layaqulunna. Nyang meunyoe beuet nun taukid sakilah ka? Meunyoe bak ureuëng Aceh, tarék cong nangko. Layaqulunna, bit-bit dipeugah Tuhan. Peue muphom? Kafé pih jiakui nyang buat alam nyoe dan langét miyueb tu po Tuhan. Nyoe Rabbu. Kai kheun tauhid Rabbu. Jeuet ibadat mana ko? Ya, jeuet keu mukmin. Pane deungoe. Ka balek lôn takot lôn tuan. Itu hana tuan jeuet kheun nyan istilah nyan adalah beutôi. Tatakot meuhu nangko. Ya, satu. Yang kedua adalah yang menyangkut dengan udhiyah. Ada takalon dalam bab jih tanyong hon jak bloe kaméng tu. Keupeue keu keureubeuet? Ka jeuet keu wajéb nangko. Ka jeuet keu wajéb. Dunia ka jeuet keu wajéb. Man keu kiban nangko. Kan saban cit, adak keureubeuen wajéb ngon kon keureubeuen wajéb, kan saban syarat. Cuma huköm sagai beda, entah lé sie keureubeuen nangko. Lé sie beda sagai. Meunyoe wajéb, han jeuet pajoh. Meunyoe kon wajéb, jeuet pajoh. Nyan ban sagai nangko. Pembagian keu ureuëng po kiban? Nyan keuh meunyoe tanyoe taneuk pajoh sie nyan bèk tasie keudroe teuh. Tajok bak panitia nangko, nyoe keureubeuen lôn saboh empat lôn jok nangko, kadang kuteurimong ka, kon lé atra lôn nangko. Aneuk geujok pulang ka jeuet nangko. Lé geusiek nyan, geujok nyoe BO nangko. Peue salah nangko? Hana peue-peue nangko. Nyoe milék gob ka nangko. Milék gob. Peue adak kaôi bunoe kaôi akikah ka meunan cit nangko. Lé kaôi rumoh nangko. Jok bak teungku imum jok nangko. Nyoe pat kaméng, nyoe pat breueh lôn jok bak teungku. Pat nangko sie meulasah jieb barang kapat jeuet. Atau nangko yue sie rumoh lôn tapi ka lé atra lôn nangko. Peue salah nangko? Itanyoe nyang hana sah awai pajoh lé ureuëng laén BO, keunan nyang salah. Meucalok nyoe hana sah lé keu kaôi nangko. Kon nyan nyang hana sah kan. Ya, karena awai geurasa lé ureuëng tagun ngon boh bu idang. Kon nyan hana sah nangko. Hana sah ka, oi geutanyoe hanjeuet pajoh karena jih nazar. Pakri cit cuma saboh. Kemudian dipo ureuëng teurimong geuyue laksana rumoh geutanyoe, keu atra geutanyoe nangko. Pokoknya jalan untuk supaya nyak bisa dimanfaatkan lé ureuëng nyang po jih pakri. Bri raya na jalan. Hana tertutup kemungkinan na jalan.